kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Ram kɛl mi bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan, mi computer engineer, mi ci machine mi cɔal artificial intelligence mi la malaria la ja jek kɛ puɔ̱ny juɔ̱n ɣöö ti kɛ malaria. Mi machine mɔ cɛ lat kɛ ruɔ̱n 2023, cɔal ciötdɛ Tɔr Puɔt Majok, jɛn ɛ engineer mi ci thuɔ̱k rɛy wec ki Ethiopia. Kä cɛ machine mɔ cɛ lat kɛ ruɔ̱n 2023 rɛy wec ki Ethiopia. Ɛn täämɛ ca jɛ thiec Radio Maraya kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn machine lɛɛdɛ kɛ jɛ. Ɛn machine lɛɛdɛ ɛlɔ̱ŋ, machine mɔ mi ca lat ɔ ni dämanda ni engineer Tɔr Puɔt Majok, jɛn ɛ machine mi la ja ŋäcni jɛ ɣöö to puɔ̱nydu tëëkɛ malaria mi ca kui̱ŋ puɔ̱nydu. Ala jɛn la malaria la ja ŋuäcɛ puɔ̱nydu, ca jɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn lɛɛdɛ kɛ jɛ, cɛ jɛ cu lat. La ram kɛl ɛmɛ mi ci artificial intelligence latdɛ ni Tɔr Puɔt Majok, engineer Tɔr Puɔt Majok. Jɛn ram kɛl mi bum ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kɛ tin kɔn a lätdɛ ko derɛ tiŋ na derɛ kɛ kɛn kä rɛy puɔl puany. Ɛn machine mi ce̱tkɛ nɛmɛ ŋotdɛ ka̱n lat jɛ ram mi nhiam rɛy wec kä Ethiopia mɛni South Sudan. Engineer Tɔr Puɔt Majok cɛ lat mi gua̱a̱ni jɛn cɛ jɛ lat, ca jɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan lɛt machine mɔ lɛt kɛ jɛ. Ci lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ tin kɔn lätdɛ, bɛ wä kɛ wä nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi go̱r bi Tɔr Puɔt Majok bi jɛ ŋa̱c ɛ ŋa kä go̱rɛ ji̱n bi channel mɛ bi jɛ support kɛ bi ruany ti gɔɔ bi kɛ liŋ kɛ kui̱ puɔl puany kɛ ni ti kɔn lätdɛ ɛlɔ̱ŋ, ce̱tkɛ mi te ram ɛ ruac kɔn kui̱dɛ ni Tɔr Puɔt Majok, engineer kɛl mi bum ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɛn Ethiopia. Bia tɛm mal.